antara jaring satunya lagi nih, antara jaring satu ini sama jaring satu ini gimana cara menjahitnya. Saya akan praktekin bagaimana cara menyambung atau menjahitnya di antara keduanya ini nih. Kayak gini, set ke sana tuh. Yuk ikuti. Ini cara menjahitnya gini. Ikat dulu yang ini, diginin aja tuh. Masukin lagi. Ya, ini. Ya, ini diginin aja. Terus lagi. Ini kan nyambung antara dua tadi. Ikat lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Bayi Hakiki. Kali ini saya akan membagikan video bagaimana cara memasang jaring pada pohon padi untuk mencegah burung pipit. Sebelum video berlanjut, silahkan di subscribe channel ini supaya tetap terus berkembang. Yang udah subscribe saya ucapkan banyak terima kasih. Yuk ikuti kegiatan saya. Semoga video ini berguna dan bermanfaat, menambah pengetahuan dan wawasan, juga bisa menjadi hiburan bagi rekan-rekan semuanya. Ini di atas jaring. Ini ke bawahnya, ini padinya, ini bawah. Nih padinya ini yang padi nih. Bagus ya. Di atas jaring nih. Ada jaring. Nah ini dalamnya nih padinya nih. Sebelum pasang jaring nih, sediain dulu tali rapia, tali plastik ini. Baiklah, saya akan mempraktekkan bagaimana caranya memasang jaring. Kita ambil ujungnya dulu ininya nih. Di ujung ininya nih. Ini tekuk aja ke bawah. Nah, inilah awal mulanya cara pasang jaring burung
pipit, yang mencegah burung pipit di pohon padi. Nah ini tarik aja, kita beresin. Sudah terpasang sekarang tuh. Ini tali plastik ini, ikat gini. Ini udah lumayan terpasang banyak ya jaringnya nih. Jadi saya akan lagi gimana cara menjahitnya. Ini jaring, antara jaring satunya lagi nih, antara jaring satu ini sama jaring satu ini gimana cara menjahitnya. Saya akan praktekin bagaimana cara menyambung atau menjahitnya di antara keduanya ini nih. Nih kayak gini, set ke sana tuh. Yuk ikuti kegiatan saya. Ini cara menjahitnya gini. Ikat dulu yang ini, diginin aja tuh. Masukin lagi. Ini cara menyambung antara dua jaring. Jaring satu ke jaring yang lainnya nih. Nah, ini dulu ini aja. Sini. Kita nyambung dua nih dari jaring ini.
lakukan kayak gini ya jahitnya nih tuh. Ini udah selesai semuanya ya, dipasang jaring nih tuh. Ini bagus semuanya padinya. Ini di atasnya jaring. Ini ke bawahnya ini padinya ini bawah. Ini atasnya jaring. Nih padinya ini yang padi nih. Bagus ya. Di atas jaring nih. Ada jaring. Nah ini dalamnya nih padinya nih. Sekarang udah terpasang semua jaringnya nih. Nyangkut nih burung nih. Nih burung nyangkut nih. Tuh. Ini nyangkut di jaring nih. Tuh, burung. Dia mau makan padi tapi dia nyangkut. Burung. Kan padinya nih, bagus.